Northeast 8 Nagamese News viewers khan, aji laga main headlines. Joint Coordination Committee pra IAS induction issue under non-SCs quota opor clarification dishe. Chief Minister Dr. Neiphiu Rio NPF President hisab te charge loishe. India aru Russia rupees 10,000 crore Sudarshan missile kinibole kotha kuri kena jai ase. Olympic medalist Neeraj Chopra ke Territorial Army te Lieutenant Colonel laga title award kurishe. Joint Coordination Committee, JCC, juntu te CANSSEA, FONSESA, NSSA, NIDA aru NFNASA ase, taikhan pra clarify kurishe ki taikhan IAS te non-state civil service, non-SCs officers ke induct kura laga against nohoi koishe, hoile bi non-SCs quota under backdoor appointees ke induct kura laga against ase koi kena janai dishe. Statement te JCC janaishe ki issue to NCS nohoi kena dusra state services laga officers kun eligible ase etu khan nimite ase koi kena janaishe ki manu kun unfair nohoile illegal tarika pra appoint hoishe, taikhan ke to induction nimite consider nakuribole lage koi kena janai dishe. IAS induction to transparent aru constitution te thaka hisab te hubole lage koi kena JCC pra warn kurishe ki backdoor appointees ke regularize kurile itu pra NPSC aru NSSB nishina institution hisab nakura hubo aru state laga administrative integrity bi komzor hoi jabo koi kena janai dishe. Committee pra state government ke officers kun IAS Recruitment Rules 1954, IAS Appointment by Selection Regulations 1997 aru DOPT's Office Memorandum dated October 7, 2020 cholai kena non-SCs quota under fair tarika pra select hoishe, itu khan ke hi select kuribole janai dishe. JCC pra citizen, student bodies aru civil society ke merit, justice aru public service te kam te thaka rules khan hisab kuri kena jabole appeal kurishe. Nagaland Chief Minister Dr. Neiphiu Rio kun nutun elect hua NPF President bi ase, tai pra unity aru teamwork nimite mati kena NDPP NPF logote merge hua to ekta historic aru ekdam kam thaka step ase koishe, juntu pra regional politics te nutun rasta khuli dia sabole pai koi kena janai dishe. Indira Gandhi Stadium Kohima te loa NPF General Convention time kotha kuri kena Dr. Rio janaishe ki merger itu pra ekta bhal political future nimite ekelogote kam kuri kena jabole mon thaka commitment to sabole pai koishe. Chief Minister Rio janaishe ki unified party itu laga main importance to Indo political issue opor ekta early aru honorable resolution anibo karne ase koi kena aru bi ekbar janai dishe. Party laga presidency to accept kuri kena Chief Minister Rio pra state kurishe ki tai ekla to eku kuribole naparibo, hoile bi ekelogote mili kena to sob laga sapna achieve kuribole paribo koi kena janai dishe. Chakhesang Youth Front, CYF pra Superintendent of Police pra lead kura Phek Police aru Deputy Commissioner pra lead kura District Administration ke taikhan iman mon di kena kam kuri kena Kizari rape and murder attempt case laga prime suspect kun September 25th tarik din te pra lokai thakishe, taike dhura opor khushi janai dishe. Press statement te CYF President Kevesa Khamo aru General Secretary Noko Nyekha pra investigating officers ke accused ke law under sobse bishi wala punish kura ensure kuribo nimite charge sheet banabo nimite ki kuribole pare sob kuribole urge kurishe. Taikhan bi accused ke ki ki hoile bi trial khotom noha tak bail nadibi koi kena judiciary ke appeal kurishe. Youth body pra victim nimite concern janai di kena state kurishe ki tai ke alleged accused pra ekdam bia pra sexually abuse kuri kena tai laga life opor dhamki dia nimite itia under protection te ase koi kena janai dishe. CYF warn kurishe ki eneka time te bail grant kura pra victim kun bia pra traumatize hoi kena ase, tai nimite risky hubo koishe. Individual nohoile group kun accused ke investigation time bail pabo karne modot te itu against warning di kena CYF janaishe ki judi accused ke bail dia pra victim ke eku hoile taikhan nijor action lobo, juntu nimite ki ki hoile bi Front responsible nahobo koi kena janai dishe. International news te India Russia logote pra missiles rupees 10,000 crore nishina laga kinibole kotha kuri kena jai ase koishe. Itu to Sudarshan's S-400 air defense system to aro bishi bhal kuri dibo nimite ase koi kena report kurishe. S-400 system to Indian Air Force laga air defense network laga ekta bishi important hatiyar ase, juntu to Pakistan logote 4 din war kura time bhal pra chulabole parishe. Kote choita Pakistani fighter aircraft aru Pakistan territory te 300 kilometer bitor te ekta spy plane bi mari kena giraishe. Indian Air Force pra etu system te game changer koi kena mati kena ase. Air defense nimite Indian Air Force khan bishi missiles kinibole pare koi kena janai dishe. Sports news te Defense Minister Rajnath Singh pra aji formally India laga star javelin thrower aru duibar Olympic medal jita Neeraj Chopra ke Territorial Army te Lieutenant Colonel laga title award kurishe. Neeraj to track aru field te gold medal jitibole first Indian ase, kote tai bi 2023 World Athletics Championship te gold, 2024 Paris Olympics te silver aru Asian Games, Commonwealth Games aru Diamond League khan te bi gold medal jiti kena ase. Tai laga sobse bhal throw to 90.23 meters ase, juntu tai tu sal pheka laga ase. Neeraj ke bi tu sal April moina te Territorial Army te President Droupadi Murmu pra honorary commission di kena ase. Tai bi Padma, Major Dhyan Chand Khel Ratna, Arjuna Award, Param Vishisht Seva Medal aru Vishisht Seva Medal nishina alag alag award pai kena ase.